Habis bro, ini kena paku tuh. kena paku semua. Habis. Kita ganti lagi. Kenapa mas? Panas bro. Panas. Aduh, kasihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mas bro. Ini kita mau ganti piringan dulu. Ini kita mau gergaji kayu bekas. Takutnya kena paku. Sayang, ini masih gigi-giginya masih lumayan besar. Kita ganti dulu menggunakan gergaji yang kecil ini, yang gigi-giginya udah mulai tipis, biar kalau kena paku nggak terlalu sayang. Ini kita gunakan piringan yang cuma tembusnya 18 cm. Ini yang modelnya 21, cuma 2 gigi yang isi cuma 1.
Habis bro, ini kena kena paku semua. habis. Kita ganti lagi. Kenapa mas? Panas bro. Panas. Aduh kasihan. Ini biang keroknya paku ukuran 12. Habis lah sudah. 2 batang. Kau muncul